¿Se te acabó la memoria en tu teléfono? Este video es para ti. Un iPhone 14 Pro que nos pidió la clienta un aumento hasta 1 TB. Ojo ahí, porque muchos pensarán que estos teléfonos ya van de salida, pero estos van a durar bastantes años. Y ahora con la política de Apple de que te cobran más mientras más capacidad de almacenamiento tiene tu equipo, pues resulta redituable hacerle un aumento a la memoria del teléfono. Aunque tengas uno de poca capacidad, lo podemos subir hasta 1 TB en algunos casos. Más en los modelos recientes, que es donde se está ocupando más este tipo de almacenamientos. Así que quédate a verlo porque este video está bien interesante. Para esto vamos a utilizar una máquina especial, que es una máquina CNC, que lo que va a hacer es retirar de manera milimétrica la anterior memoria NAND, que es esa que están viendo ahí en pantalla. Van a decir: Aurelio, ¿pero por qué destruyes la memoria del cliente? Bueno, porque ya no la voy a ocupar. Esta memoria ya no me sirve porque ahora le voy a colocar la de 1 TB. Así que con tal de que no dañemos el equipo y hagamos la menor intervención posible, para eso vamos a utilizar esta máquina. Vamos a ir colocando la de 1 TB. Afortunadamente en estos nuevos modelos no hay que programarla. Anteriormente traía una encriptación especial. Ahora únicamente la soldamos y flasheamos el equipo en un programa que nosotros tenemos que se llama 3YouTube. Es un software gratuito y lo puedes descargar, te va a servir para muchas cosas. Vamos a colocar nuevamente la placa lógica y vamos a armar el equipo. Recuerden que tenemos que dejarlo como si saliera de la fábrica de Apple, porque damos 6 meses de garantía, y si algo nos queda mal en el proceso, el cliente va a venir a reclamarnos y eso nos va a salir bastante caro a nosotros darle una garantía. Así que mejor lo hacemos bien desde el principio. Pueden ustedes ver, ahí ya está colocado y ya nos dice que es de 1 TB, pero vamos a confirmarlo directamente en general. Capacidad de almacenamiento y a santo padre 1 TB. ¿Qué va a hacer con este terabyte? Pues llenarlo de fotos y de aplicaciones.